Serimónia judisiun ba estudante finalista na'in 179 Departamentu Parteira no Enfermajen ne'e hala'o iha salaun Oka Hudi Laran Dili, sesta loron 25 fulan Novembru tinan 2022. Ministra Saúde Odete Maria Freitas Belo iha diskursu apresia tebes ba kompromisu laborál ho Ministériu Saúde iha Diresaun Jerál no Rekursu Umanu hodi eleva nivel abilitasaun ba profisionál saúde sira ne'ebé tama iha karreira espesiál hanesan asistente auxiliares. Ministériu Saúde ba klase pós-laborál iha área parteira no enfermeirus iha polítika no estratéjia nasionál ba dezenvolvimentu rekursu umanu setór saúde. Apresia tebes ita-boot sira-nia kompromisu atu kolabora ho ami-nia Diresaun Jerál Rekursus Umanus no fasilidade saúde sira hotu, hodi eleva nivel abilitasaun akadémika ba profisionál saúde sira ne'ebé tama iha karreira espesiál hanesan asistente ka auxiliares. Hanoin balu nia esperiénsia no domina didi'ak sira-nia profisaun. Maibé dala ruma mós ho esperiénsia de'it la sufisiente atu hakarak kompleta ho ita-nia abilidade ka koñesimentu iha nivel akadémiku nian. Ba Ministériu Saúde, klase pós-laborál ba parteiras no enfermeirus halo parte polítika no estratéjia nasionál ba dezenvolvimentu rekursus umanus iha setór da saúde. Ohin ita selebra hamutuk iha fatin ida-ne'e, hamutuk ho ita-nia profisionais na'in 179, ha'u espera katak númeru ne'e la sala, ne'ebé mak kompleta iha 89 enfermeirus no 90 parteiras. Hakarak mós atu hato'o iha oportunidade ne'e katak ba tinan 2023, Ministériu da Saúde kontinua no hakarak tebes atu kolabora nafatin ho Universidade Nasionál Timor-Leste, hodi kompleta maluk balun, pesoál balun ne'ebé mak sei falta i sei presiza atu eleva tan sira-nia nivel abilitasaun ba diploma 3. Entretantu, reprezentante estudante kursu formasaun pós-laborál Maria Luzia hateten, tinan naruk nia laran hein momentu ida-ne'e. Iha tinan 2017, hetan informasaun ida-ne'e no hakat ba edifísiu Ministériu Saúde, halo rejistu ba Eskola Diploma 3 Parteira no Enfermajen. Tinan naruk ami hein momentu ne'e, hahú husi tinan 2017. Ami hetan informasaun hodi hakat ba edifísiu Ministériu da Saúde, halo rejistu ba Eskola Diploma 3 Parteira no Enfermajen nian. Maibé, hein ba hein, la bolu fali, ou la iha informasaun kontinua. Ho pasiénsia ami hein nafatin, ho fiar ida katak loron ida sei iha lideransa ida ho hanoin matenek no domin boot sei realiza programa ida-ne'e. Agradese tebes no ho haraik an, ami hato'o obrigadu wa'in ba Sua Exelénsia Ministra da Saúde RDTL, Doutora Odete, no ekipa tomak husi Ministériu da Saúde, ne'ebé hola parte iha servisu hodi realiza Eskola Diploma 3 ba parteira no enfermeirus. Prosesu aprendizajen hahú ho teoria iha fulan Fevereiru, iha tinan 2021. Durante fulan ida de'it ami hala'o, depois para tiha, tanba ita hasoru pandemia COVID-19. Ho kondisaun ida-ne'e, prosesu aprendizajen prezensiál kontinua fali ho eskola online liuhusi Zoom, hodi atinje nafatin matéria tuir planu. Prosesu ne'e la'o durante fulan 8, hahú fali aula prezensiál iha fulan Setembru iha tinan 2021. Partisipa iha serimónia ne'e Diretór Ezekutivu Hospital Nasionál Guido Valadares, Diretór Rekursus Umanus Ministériu Saúde, dosente Fakuldade Siénsia Saúde, inan-aman no konvidadu sira. Reportajen Ana Rosária, Televizaun Timor Post.